Haza abo abaine za nyash akagyenda ajwaire nyash ye yoona neegyenda neeyoreka. Hati nku aba naatambura nooshusha zipu y'enyima eshuumire yaashuuma n'omu baziiro. Kwonka we takimanya ngu enyima ebintu byasiisikara. Hati aba bodaboda ngu gavumenti ngu gavumenti ngu gavumenti ngu bateere ekifiizi, ekifiizi ekifiizi ngu omwishiki ngu yaajwara busha. Kuriya enyima Tihaine eki abaire ainemu, abaire ajwaire akasikaati kakureeberwamu ka see me through, agira omwishiki mutaahi we buriya amuteera aha ibega ngu abanyakyaro ba bodaboda mureke kuba nimutumanyiira, kamwe kakwata akaishiki ke kataahi ke kariya kakwata omunyugunyu imwe mwikire nimututeganisa. Hati omukazi omwe owaaba bari enyima eriizooba oremba roodi aho ngu ngu shi ayebuuza ati mazima omwishiki ka yaahemuka ka ajwaire kubi airukanga ati mwana we ati waahurira nibagamba gavumenti Twakyetegyereza ekyabaho? Nka shi gavumenti neeha ngu toora akareeso? Omwishiki takimanya kuza kureebareeba. Aza kwetegyereza gye weena yaaba abunwize. Nyaasha eri aheeru kandi abaishiki abatakujwara mpare nimukimanya, abakujwara obuntu bugufu, abantu bamwetoroora, finally ekirungi ow'akareeso akamuheereza. Ningira mwareeba akagwe akagwa. Reeba omu tawuni omu nambwenu naabarabamu ndikugira nti aba bodaboda mazima eki mwakora mwagyezaho kwonka omukazi tiyaabahurira yaabatwariza kubi. Omuntu yaakweta okurugiirira oku oyemereire n'oku ojwaire, bantu imwe ka mube muri abakazi mureebe enyima owa bodaboda siteegi boona bariyo nibateera enduuru ngu enyashi ngu maawe ka bamwe nibabakwatamu kubi. Oreeba omuntu naagira ati ati abo barugyeho barugyeho barugyeho. Ninka kariya akagwe kaabaire kaabaireho kwonka ku tindakareeta hati nikabaasa kuba nyencakare. Mbwenu ndeebesa omwishiki w'omuntu ari aho sikaati yaabaruka akari enyima hariya aha ahakureeterwa zipu ngu habaire etaka nooshusha bakagibaziira kubi mbwenu yaatunguruka. Kwonka abamwe nimukimanya ahabw'okushanga ngu abaishiki b'erigyenda tibakijwara mpare z'omunda aho niho akagwe kaagwera abantu bakareebera okutangaara. Radio West Radio Best gamba mpurire kabagambe Master Teacher ari aha kaba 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 kaba. Mwabihurira aho nooba otaahemuka, nooba otaashwara, ori omwishiki mukuru, ori aho nootambura aha muhanda obunwize, bariyo nibakugambira ngu ekintu kyayanga, uhmm naakugambira obwo ori omu nsi omu. Hati ekyamuyambamu kakye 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 n'owakariiso. Akagwa kari aho. Ako kara kakiringire rwagati aho. Ow'akareesu aragaramwa aho. Oramanya murungi Ivan. Amwirukangirira. Ogira ngu ndi haaha. Otengi. Ayayaya omunugura. Tandikiraho. Gavumenti egire ki? Baba yababirukangaho omanye. Tihariho ekintu kyona nk'omukazi ajwaire busha. Aha ni moreover omukazi yaaba ajwaire barareeba ora omukazi yaaba ajwaire kabagambe kamanye nakubwira amazima iwe na Besi akatukunda. Itwe waatuta aha Facebook live, TV yaitu y'akagwe, hatiiya kirenda ngu obanze oreebe omukazi yaaba ajwaire bayika, ogwo mukazi araba ataine puraani, araba ataine mugasho. Omukazi murungi n'omukazi orareeba akaanika haineho rayiningi ekwatsire nk'ahaibunu nk'aha okareeba ahu empare y'omunda yaaraba. Reero kandi omukazi w'omugasho n'omukazi wa eh, n'omukazi owaagyenda ajwaire busha Eh, ngu empare zirabuusa ngu empare z'omunda zirabuusa zirabuusa Ab'erizooba bagwerwa akagwe akagwe ninga akagwe kandi ogwo omwepanko gw'abahari bodaboda ekyo nikibeegyesa ekintu kihango. Yamaawe nambwenu abakazi barazina maawe kunimi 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 aha ba- ba- barashuma nka bati Eh, barashuma nka bati yamaawe eh, eh, ere nawe ojwaire na- n'empare ndaingwa erakatuuka.